Дүниенің ағында қарасында, мыңқ етпейсің қабылдап аласыңда. Қарасымен шаман жоқ таласуға, ей өмірім, зымырап барасың ба? Жер мен көктің желпіні барасында, желігесің, түсесің қарасуға. Құйын қуған қаңбақтай аласыра, ей өмірім, зымырап барасың ба? Мен отырмын теңіздің жағасында, бересімде жоқ оған аласымда. Мені тастап толқындар ағасың ба? Толқынданып өмірім, барасың ба? Шаң шығары бізінен құйындаған, барасың ба өмірім қиындаған? Сен маған, ей өмір, сен маған, сейіңдалам мен сенің бұйырмаған.